rin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. the bell, tap on you in Ako po ang sa lingkod, Mardela, dahil ibang sadit sana. Pero tiyan, the moon. diriba na po kita hanggang alas 12 na pagkatungo niya pong aldonin ninin Miyerkules. I'm gonna Pet sa 19 na. out your name. Sa bulan, mga tugang kan Marso 2025. I'm gonna who 54 días bago mag-eleksyon. do you say you're gonna come out with? Welcome po sa programa. Aramon niya tungo niyang pong aldaw na ini. Sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend the Mass and say your novenas. Counting sheep Siyempre, sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. with you More life, prosperity, and happiness. down here. I'm Yan man, siyempre katuwang ta sa presentasyon ng programa, Chief Ranier Tanay. tap on you. Sa technical side, siyempre sa DCGB Social Media Department, yan po dyan sa tuyang IT, Jerome Nico Martinez. Ring and tap until you do. Mantang sa newsroom, katuwang da dyan si Angel Mustaza, si Ringman si Jenny Matthew Baleran. Mantang sa DCGB News Online Facebook page, dyan po sa tuyang writer para ma-update ang mga pangyayari sa inman na parte kang kinaban sa bilog na Pilipinas. Magatugang Jimos Barrios. Siyempre si Shara Meliron, kasabay ta. Sheep And then dyan po sa production assistant center. pulling near. Yaon man mga tugang sa luwas, siyempre Mega Force Patrol. Para gusto pangalap ng mga istorya. On you, Tanganing may barang ibog sa manuan na sinabukawan mga turog sa pansitan. on you. Yaon dyan sa 3rd District, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Right on the Daraga area, mga tugang Karen Nicole Ala. Kiring man dyan po sa Kapitolyo Provincial, partner Alarmario sa City Hall. tap. Asin sa mga istoryang nakukuha niya po dyan sa sur na parte kan Ligaspi. Mantang duman mga tugang sa 1st District. On your door. Kasabay na po dyan mga tugang from Santo Domingo to TV. On your window. Paring Jomar Bien. If you Ligaspi Port District, kasimpodig di po sa Regional Center sa dyan si ring and tap. Joshua James Vino. Asin siyempre sa mobile. On your door. Tuya pong mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. The town you. Kami po ka boss, minasaludar mga kabayan, minapabanin sa ramugmang morning. Sana po okay ka mo. Maski na nga ni medyo hard life, padagos ba tayo nagkakatiman sa tuyang oral daw na pamugwa pagkabuhay. Sa mga may helang tabi, yan, magpakusog na. And I hope na makabalik na po kita sa tuya po na dating gawi. Makarecover na para happy ang life. Yan. Salamat pa natin, seniors. Ay, mga ka-seniors. O, di magparamundo ha. Ulok-ulok sa nampahit. Pagkatapos, magkunya kita. Magkauning masustansya. Tapos mag-ehersisyo. Tangani pong daimang ngaralawang yun ang mga kasukasuan natin. Alright? Hello sa mga sukita, mga tagabagang tabay, mga tugang dyan po sa Queensland, Australia. Yan, nakatune na. Mga tugang si Sir Jeffrey Santos. Mantangyaon man si Sir Banjo Barrios sa Alaska. 43002, 43016. Mga tugang si Sir Arvin na Balaoro. And then, siyempre, dyan po sa
Sa Santo Domingo ang 430 Sarumbangi Base Chapter. Ayan, mga kababayan natin, mga pag-iripa dyan, headed by our President, si Sir Francis Bualoy 43017. Siya, siyempre, si 430 na hindi yan mawawala. Lagi po nakantabayan dyan sa Indapong Shop. Diba, nag-arana po kamo ng mga pangdekorasyon, mga trophy na biodegradable. Ayan, magdiyan kamo tabi. Sa San Juan, sa Santo Domingo, Albay. Alright. Mga tugang dumampo sa mga kabarangay ta. Mga kababayan natin, mga tugang, sabi tangani, 54 days na lang, mga tugang eleksyon na, kaya padagos ang parumdum, mga tugang kan sa tuyang komisyon ng serbisyo sibil, sa mga empleyado, mga tugang ng gobyerno, na ano yan, iwasan na maging partisan. Day magsabay mga tugang sa ano yan, sa sigwada kan panahon tatibaad maiswido makasuhan ng electioneering. Yeah. Alright. Then padagos ang parumdum mga tugang kang komisyon kan serbisyo sibil. Siyempre baka may mga nakakalingaw, kaya ang tugon ba kaninda ngaya stay neutral and impartial. Di ba? Sabi kaya ni Ma'am Daisy Bragais, ang si attorney, Regional Director, mga tugang kan Civil Service Commission, na diretso ngaya kan mga empleyado kang gobyerno, yung mga government workers na magpahayag mga tugang kan sa indang mga namamatian manungod po dyan sa iba-ibang mga issues. Alagad makusog po na pigbabawal sa indang pagkampanya para pabor o laban sa mga kandidato. Yan. Pwede ngayang magtao ang mga civil servants nin mga opinyon. Pero ang opinyon na yan, mga tugang, nilagyan, kinaganinda, o kaya, pag ang opinyon kinagan mga tugang, iboto ngaya, day na po yan pwede. So kaya, be careful daw po, sabi po ni Attorney Daisy. Pagiramdom ni Attorney Bragais sa mga empleyado ng gobyerno na mantinidong neutral, as in impartial, lalo na po sa panahon ng pagkampanya. So, kabihan po sa mga pigbabawal sa mga empleyado ng gobyerno ang pagsulog ng mga kagamitan na may pangaran o pandok ang politiko o pag-atindir o pag-host sa mga political rallies. Bawal man na gamiton ng social media sa pagkampanya para manggana o madaog ang sarong kandidato. Sa mga empleyado ng gobyerno na mapatunayan pong guilty ng electioneering as in pagpartisipar sa partisan politics o political activities, may penalidad na 1 month and 1 day to 6 months suspension para po sa first offense, as in dismissal from the service para sa second offense. Susok po yan sa 2017 Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Ay ba? Kaya magkunyan po tabi kita, mag-ingat kita. Gaso saro baga na interview ni Bipendi garo patingani mga casual, mga job order, day po tabi pwede magpara sabay-sabay. Kaya kunyan da tabi kita, mag-ingat kita. Although yung baga wala namang employer relationship yan, mga tugang ang mga job orders. Kaya lang may kunyan, may regulasyon ang COMELEC na bawal, kaya dapat na sumunod tabi ang gabos. Alright, para ito nga tamang istorya. Partner Alar Mario, mainit-init pa. Nasa linya na. Partner, good morning. Please go in. Salamat, partner. Good morning. Day pa nga ni nagpupungsyonar ang planong opisina sa City Hall. Na po doon, Office of
Resettlement, Housing and Community Development, Aha. may nakaplano ng programa na papakinabangan kan mga tios na pamilyang daing tultol na harong digdi sa Legazpi City. Sa informasyon ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. na 2026, 15,000 na mga housing units ang planong itugdok digdi sa Taysan Resettlement Area sa paagi kan pambansang pabahay program kan presenting Administrasyong Marcos na sa ngunyan digaplanuhan na digdi sa Legazpi sa paagi man kan APG o local version kan proyekto ang pambansang pabahay para sa gabos APG. Saro ini kan mga basic na pangangaipo kan mga Legaspeño na dainin na tultul na harong kaya saro man iyan sa prioridad kan presenting administrasyon. Sigon kay Garbin sagkod 2030 ang target kan programang ini kaya siguradong ang Legazpi saro sa mapipinipisyaran kayan na ngunyan parte yan kan magiging trabaho man na mapapaduman sa binilogo na Office of Resettlement, Housing and Community Development Aha. na yan approve na sa sanggunian talunsod sa paginin ordinansa kasi napigalat na sunama na hindi maaprubaran man sa provincial level sa sanggunian panlawigan para mangyari na magfunksyonan na yan oras na binilog digdi sa City Hall ng Legazpi. Yan, ini pala na pambansang pabahay para sa gabos. Kunyan pala ni 2026 mangyayari. Opo, tabi Diyan sa Taysan. Ano yun eh? partner. So, nagkapirang iskalon. Bako man yun so hiwa-hiwalay na harong eh. Gano'n eh, so tenement, kumbaga parang iba-iba ang pirang iskalon man ngayon, niya kung kumudya ma-restar. Parang araw gayan, sabi may model gayan. Pero kundo. Gari Sorsogon, sabi sa Sorsogon. Dahil ko pa nahiling yan aktual, may siring gaya na model. Iyan. So iyo yan, sabi para mentras, na informasyon, nasagap tama nangod sa mga plano na yan, ngapit sa mga masunod na bulan. Okay. Yan, sabi partner, informasyon pa, halis City Hall, Alarmario, DCGB. Kumusta na? Yan, thank you very much, Patanal. Magandang na itong istorya yan. Ali po dyan sa City Hall. Mientras tanto, si Karen Ala nasa linya man. Karen, good morning. Please come in. Yes, Direk Mar, thank you. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Napuputol si Karen. May diferensya ang receiver ni Karen. Di daog ng RF. Adi. Maray pa sa kuya ka na sa mag-upload Karen. 0935 339-7380. Ayan. Pag-globe ka. Adi. Wala kasi akong number ni Karen eh. Hindi ko siya matawagan. Napuputol ang monitor niya, ang ano niya eh, ang signal niya pong pagkasabagong aga. Garo di daw ka na RF gang. Si karate chick, napuputol. Hello. Ayan. Sige, go ahead. Direk Mar, sabi ko nga bakula talaga ang naging tabang kan lokal na gobyerno kan Legazpi kapag sustenir kan mga ekipahis, dangan man tinir kan mga fasilidades sa Bicol University, nagagamitan sa opening asin karawat kan sa palarong Bicol. Sa itigiras Direk Mar na impormasyon sa to ni Director kan BUITSR Dr. Karina Sales, halos nakaluwag-luwag man sinda sa naging gastuson dahil tuminabang man digdi ang mga taga-City Engineering Office sa pag-preparar training sports complex para sa opening parade and program. Ini man digdi sa may gymnasium sa College of Engineering para sa kawat na badminton, digdi man sa 50 meters swimming pool para sa swimming, alaga digdi man sa mismong field kan BU para sa football. Rubang pagkaini, halos nakasalbar man gadsinda sa gastuson kan sa chlorine. Sa bata nagkakatidad pati na almost 500,000 ang chlorine kan swimming pool.
although talaga direct may actually makakaya kan diyo, kung regular maintenance digdi ang pagururunan and kinonfirmar iyan ni Dr. Kanina Sales, halaga nagpapasalamat na gadan eskolan ka sa lugar na gobyerno kan Ligasmi, sa nakatabang talaga ining marhay sa pagpakaray kan ganyo dangan pagsustinir kan mga kakaipuhanon kan mga atleta na maralabas sa palarong Bicol. Yan tabi direct mga Ay, administrator na Karen. pagtutok. Narin mo po ng palarong Bicol. Mga punta kayo direct na March 23. Ano yan? Petsa 23. Ayan, naputol na. Petsa 23, mga tugang, yan pala na ang pagpuon kang palarong Bicol hanggang ano yan, hanggang 29 na garo. Ano, sarong simana ang karawat, mga tugang digdi po sa Satuya para mapili ang mga Bicolano athletes na mahampang man mga tugang sa mga makakalaban nila sa palarong pambansa. Ayan, di ba? Hello. Ayan, Yes, okay. direct Mar. Tama ka Meron. dyan. Ang puon kan palarong Bicol, ang opening March 23 until March 29. Sa training period mambaga, nagpuon ito February 19 to March 20. Ayun. So, expectedly, may mga mag-aarabutan na kayo ng mga Biyernes, Garo, Sabado. Roger Tabi, direct Mar. Ready na ang mga billeting centers ta? Kamagan, direct Man? Ready na ang mga billeting centers sa mga istarang ka mga atleta? Roger Tabi, direct Mar. Iyan ang sigsabi man sa tuya. Doon sa may Albay Central, may mga nag-stay baga tabi dyan, direct Mar. Oo. And sumismong ganyo kan pagkakarawatan kan mga atleta, ready na tabi, direct Mar, sa tabangan kan city government of Legazpi. Yan. Medyo siriblag ang mga kunya, ang mga venue, ano? Di ba? Iba-iba. Ang basketball. Ang softball and baseball yata, duman sa dati, duman sa Mayon Riviera, sa Lidong sa Santo Domingo. Hinawa na duman so duwang dakulang field magibong. Duman gigibuhon ang baseball sa softball. Mantang sa ibang mga events, swimming and track events, dyan sa Bicol University. Roger Tabi, direct Mar. And sabi ko nga ni, ang i-occupy digdi para sa badminton, ining dakulaon na gymnasium kan College of Engineering. Ini man na swimming pool, ang gagamitin man sa na dyan, direct Mar, so 50-meter swimming pool para sa swimming. Yeah, And yun. sa football, digdi baga sa may field kan Bicol University. Yan. Tama ito. Standard kasi yan sa Olympic size yan na 50 meters na yan. Okay, Oo. sige. Thank you, Direct Mar. Yan tabi na pagtutupangani para sa papabot na palarong Bicol. Sara Nicole Ala, DCGB. Thank you very much. So yan po tabi, ano? O, paisig sa mga tricycle drivers. Sa mga paratsinta ng pasalubong, pakarayon tabi, tanganing day manaram. Remember, yung kasabihan na first impression is a lasting impression. Ano ba? Huwag kayong over singil, at overcharging. Diyan po sa mga tricycle, maging tourist friendly tayo. Yung maraming additional income yan para po sa mga kababayan ta. So mga nagigibo ng mga souvenir, di ba? So yan, mga additional po na na income natin yan. So mga nagigibo ng pasalubong. Because definitely magbabarakal po yan yung mga coaches, yung mga chaperons, yung magurang na nakaibanan, pasabi sa mga atleta, mga tugang na mabalo ninda pauli o kaya makakandakan ninda habang yaon sinda dyan, mga tugang nag-stay dito po sa Legazpi. Yo, asin siyempre so mga nagka-preparar naman so mga venues pagkatapos pati na sa mga pwedeng istaran tani ba kayan minsan na hotel, di ba? And then sa mga restaurants sa kakaraunan mga tugang ka nagabi na po mga bisita ta. So be good tabi and be nice mga tugang, dapat ipamati ta na Albay is really a place for fun and adventure. Di ba? Ang Albay tangani po na pag-uli nila duman sa indang mga probinsya, may istorya ninda, and then may mainggan nyo na magpasirin digdi. Kaya dapat na pagturuang-tuwangan ta na pong pakusugunta ang turismo, mga tugang tanganing mas lalo pang dumakulan sa tuya pong income. Yo. Alright? Okay. Mga tugang, standby lang kita. Babalik po kami sa mga istorya pa. Uy, ngunyan yata, March 19, anpuon kan livelihood training mga tugang para sa mga kababaihan na sa mga parapala baga.
Yan sunahiling ni Gob Glenda na maging benepisyaryo kan baybay para sa pagkabuhay. So mga kababaihan na nagpapala mga tugang nin aggregates nin baybay asing graba. Ha? Nagtitipon sinda sa pagi sa nanimpala dahil sidang truck, dahil sidang pagtitipon ninda dyan mga tugang sa Basud, sa Santo Domingo, dyan sa Fidel Sortida, tapos igwaman sa Malilipot. So 350 na mga kababaihan ang masairaro mga tugang sa live load training na man iba-iba. May dishwashing liquid yata na training, tapos yung powder, asin iba pa. Mamaya, balikan na po yan mga tugang after these reminders. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili, handang magserbi. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan si Davao Archbishop Romulo Valles sa kan pagiging kalmado sa mga paratubod kasunod kan pag-arestar kan International Criminal Court kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Iniya naging laman kan sa iyang pastoral letter kung sa nangapudan ininin pagkasararo asin pilion ang pagiging kalmado sa mga dialogo. Dagdag pa niya na importante na maibusol ang hustisya nin pantay asin integridad mantang iniharayo sa mga partisan motivation o partisan political motivation asin personal vendetta. Pigin ganyarman kay ni ang gobyerno nin due process, sumimbag susog sa ley asin igalang ang fundamental kan principle of presumption of innocence. Yan ang pangalas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Lemex for kids, mommies,
agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, bago nga balik mo kita sa programa, ang unang pong pagkaaga. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, boss mo yan, tempos mo yan, bro. Pray until something happens. Magatugang volta kita sa programa. Naman po sa mga misis na nag-araw-araw mo niyan. Nagluluto, naglalaba, namamlansya, tapos na, mga tugang na trabaho sa araw. Rekas-rekasan, taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Okay? Sigian salit mo niyang kang kunyan, kan mga atado. Kakamahalan kang gulayon mo niyan, suswaryo si Pade. Marahal naan sa tuya ng mga pigakarakan. Kaya oras na para magtaranom. Ayan. Diba po, good morning kay na Sir Marlon Lungabela. Ha? Diyan po sa Lakay Kalikasan Farm. Asin siyempre sa indang grupo sa ASEFCO. Ha? Padagos ang pagtabang sa mga parauma. O garo igwana naman na schedule si na Sir Marlon, mga tugang. Na pagtripon-tipon kan mga paraoma ta, lalo sa mga paraoma ninyog, di ba? Asin iba pa, mga tugang, dahil nagpigpapadagos ito po na ano yan, Barangay Agri Caravan na nagtatapon ng libre na seminar workshop as in consultation sa man iba-ibang mga agri-related topics. Ini sa pagipagtabangan mga tugang kan Lakay Kalikasan Farm at saka ang ATI Bicol, yung Agriculture Technical Institute Bicol, yung training arm kan Department of Agriculture. So para sa mga cocoa farmers and farm owners, invited mo sa Sabado, March 22 from 1 p.m. to 5 p.m. dyan sa Barangay Salvacion sa Daraga. At ini po ang aktibidad na organisar asin pigpanginutan kan Lungabela Institute of Practical Learning and Technology. Asin ka na SEFCO, yung Albay Coconut Farmers Cooperative, para mapakusog ang coconut industry, mag-entra mga tugang sa kooperatiba, and kagapay nindo po yan na mga na-SEFCO. Sige tabi, mga kabayan, huwag kayong mag-absent dyan, tanganing makukudan nindo. And sa mga kooperatiba sa mga gustong mag-member ng kooperatiba, pwede ka mo tabi, magkunyan, mag-atindir nin pre-registration seminar. Ito yung requirement bago ka maging membro ng kooperatiba. Dapat igwa ka po kay na pre-registration seminar para masabutan mo kung anong piglalaog mo kasalabay sa mga obligasyon mo.
may schedule po mga tugang kada last Friday kan bulan para po sa taon 2025. So kung yan po mga tugang na Friday, online po ini, no? Via Zoom. Via Zoom. Pasyara na lang po nindo itong Facebook page kan CDA Region 5 Extension Office. Ano? I-follow niyo yan. Yaw dyan, mahiling po nindo ang pinakang detalye kayan kung paano kasarabay sa Zoom meeting ID. Ano? As in yung registration link. Tangani po na makasabay ka mo. 8 o'clock in the morning po yan magpupuon. Ha? Para po maka-enter ka mo and maray po may kooperatiba. Yo. Ngani pong ariglado kita. Alright. Mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Dakulon ang nakangingirit na Tagaligaspi. And dakulon nagpaplanong magbaralyo sa Ligaspi. Ano na? Pwede duman na mag-i-restart kami. Yan po tabi, ano? Tangon yan kaya, mga tugang, nag-uuraning bagas. Sa maniba-ibang mga barangay, may inimplementar mga tugang na programa hali sa sadiri niyang bulsa. Epekto kan mga paglilibot sa barangay na hiling ang pagtios, buminakal kitang gustong baga si former Congressman Christopher Co. Si Kito, buminakal ki bagas para naman sa programa ng bigas ng ginhawa. Serbisyo niya sa kada pamilya. Kada pamilya man ang pigtawan. Nigdi sa Ligaspi, sa manibawang barangay, kasud maduman sa Rawis, duman sa pigtutoratambayan ko, na naoki 20 kilos. Kaya so mga medyo sadit ang taman nyo na mga kababayan kang para di pamilya o kaya madre di pamilya, pag-uli niya, kuriod na ta, duwang burubasket ang daradara niya, ta 10 kilos ang kada saro. Diyan hapong garo sa San Roque at saka sa Baybay. Iyan, ta ang sabi, mga tugang, nadangog ko ngaya, nag-aksyon ako. Para sa tunay na ginhawa para sa lambang pamilya. Parte yan kan mga kunyan, mga pagiling, kan ano yan, mga nag-aspirar. Bako ngayon ni hali sa gobyerno, hali ni sa bulsa, kan sa iyang pribadong bulsa, ay di pigpanao mga tugang. And bako lang palan, ako nga ni sa Ligaspi na, daraga pala niyo. Nailing ko nag-post si kap ko yung dati, konsyal na ngunyan, kang kulyat, na igwaman na diniliver duman sindang trinak man na mga bagas. Di, urog masuga, bosta, manggad pangaya ka ini. Ngunyang pati, mga tugang, daing pigpili, gabos ngayon tarawan. Tayan nga so, agrangay, dapat na simbagan ang pangaipo mga tugang tapag ang tulak mga kumalamang sikmura bay dapat na tawan taning solusyon yan ta nganin na makaisip ng iba dahil makaisip ng pagibo ng marahot ang nagkapir na itong kababayan di at saka sa panahon mo niya na talagang medyo duro-dipisil ang buhay bata dahil pa man po mga tugang namamundagan so kagadang ka mga obrero ta na madugangan ngaya so sa tuya na sweldo yung especially so mga minimum wage earners ta na nagsisweldo mo niya ng 395 pesos per day di ba yan yung minimum wage nagmamaot na madugangan and during the deliberation baga may nag-proponer ng sanggatos, may nag-proponer ng 30, may nag-proponer ng GIS. Iba-ibang mga kunyan, mga grupo. And diyaw na yan ngunyan ang bola sa pag-aadal mga tugang kang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Kung gurano, ang posible nindang ipaluhas mga tugang na wage order, na subject pa man iyan for review kang National
Tripartite Coordinating Council, maaraman ta po yan mga tugang tentatively sa April 5. Most probably baka magpa-upload naman yung press con mga tugang ang RTWPB para maibalangibog ang mga pag-iriba niya sa media. So yan, habang pigalat yan, o yan, may ayuda, may simbag mga tugang ng 20 kilos na bagas para sa bigas ng ginhawa, serbisyo ko sa bawat pamilya. O yan ang saro sa programa na pigtulod mga tugang. Sa bagay, eksperyensyado naman yan ta. Naging kongresista na baga, mga tugang, naging nakatapos ng termino bilang representante ka na Bicol. Yan po si Christopher Kitoko, di ba? So siguro nahiling niya naman ng mga problema duman sa indang paglibot-libot sa mga barangay. Kaya yan ang naisip na solusyon, mga tugang, bagas ang pigpanao na kung dati ngaya 5 hanggang 10 ngunyan po ginibo ng 20. Kaya sabi kan ibang mga taga-ibang banwa, ang sarap mabuhay dyan sa Segundo Distrito. Sige po tabi, mga kabarangay ta. Ayan, dahil pagpabakal kung gamiton mga tugang sa tuyang mga pamilya, makagian-gian duman sa panggastos po nindo, at least may bakal na ning ulam at saka iba pa pambalon ka mga aki. Ayan po tabi, mga tugang ta. Ayan da so resulta kan mga paglilibot na hinimati sa mga agrangay, di nagtaon ng solusyon. Asin pinakusog pa iyan pong programa mga tugang sa labang pamilya. Iba man ang tirada ni ni Congressman Kito. Malapit sa sikmura. Alright, mga kabayan natin. Mga kababaihan ng mga parapala, ayun talaga ang mga nailing ni na Chief Ramir kami ni Father Momoy nagkaigwa ng special feature kay ni sa programa ming Boses kang Kapalibutan, particularly dyan sa mga parapala o parapatipya na pigapod gayan dyan po sa Fidel Sortida sa Santo Domingo. There are 200 families of them, no? Dyan po sa lugar na yan na ang piglalauman sa naman. So, makatipon sindanin graba o baybay sa paagi ka natural na paagi na pigsasagop so salog, tapos may nagbubulos dyan, iyon na po sa pigkukuhanin da, parang wast, kumbaga malinig na wast ko nyan, wast na sand and wast mga tugang na gravel. So iba man, so duman sa gilid, so mga rakal-dakal baga, so mga pangdamping, sisirninin da ito. Duwang klaseng sirnihan paagi ang kayan. Mga babae ang nagpapala, may bados, may padudo, di ba? May mga kaubenesan, tarabang-tabang sinda dyan, mga tugang sa init, asin sa oran, mga tugang sa gilid kan, mga salog. So, kan magkaigwa mga tugang ning pagprograma ang provincial government, kasimbagan duman mga tugang sa pangapudan baga kaito kang mahal na obispo, asin kang mga kapadian, para dyan sa pangataman sa satwepong kapalibutan. And at the same time, so nakukuha na proceeds o kaya yung revenue from the operations kang kuwari sa probinsya ng Albay, dapat nga may mahiling na mapagkinabangan talaga yan. Di nag-craft ng programa mga tugang so gobernadora, igwanin yan pong baybay para sa pagkabuhay. O yan po tabi adi. Dahil kang Enero, nakakonsigir ng nasa 14 milyones, no? December is 9 million, pag Enero naging 14 million. So, nilapat na mga tugang sa programa. Takang kang Enero, ang ginamitan mga tugang kang primerong sigwada kang programa ali dyan sa Kuwari, so mga senior citizens. Lalo sa mga kunyan, sa mga nonagenarians,
Yan po ang nakinabang. And then, yung ano yan, boulders para sa elders, Albayano elders po yun. Ngunyan, bye-bye para sa pagkabuhay. And not only mga taga Santo Domingo makikinabang, kundi pati po sa mga taga Malilipot na nagpapatipyaman, so baga nagpapalaman. Sabi ni Gob Glenda, baga, nasa 350 na mga kababaihan, mga tugang ay papairarom sa livelihood training. Livelihood training, tangani na pag naukudan ninda dyan, magagamit ninda, halimbawa nag-ura, nagbaha, dahil may kusindang produkto na pwedeng ibenta. Da? Anong kinagayong pata? Pero dyan sa training na itatao sa inda, tatawan sindang starter kit plus mga tugang ano yan, capital para duman sa indang pag negosyo man, di ba? Bye-bye para sa pagkabuhay, hali po sa quarry. Magayon baga, na tuturuan sinda mga tugang na ano yan, mag-giboning liquid dishwashing. Dishwashing liquid. Liquid dishwashing. Pagkatapos mga tugang so iba pa, pwedeng magtahi nin mga basahan, di ba? Yung rags, magtahi kan, maggibo kayan, mga tugang, tapos ipabakal sa mga jeep, o maging sa mga may karinderya, pangpunas ito. Eh di baka yung may powder pa daw na nababanggit, di ba? So mga tulong klaseng training po yan na pwedeng maukudan kung sa insin na kursunada duman. Ay di, arin man ang punan ninda dyan. Ang pinakabayon, may starter kit. Ibig sabihin, starter kit, so mga gagamiton, mga tugang na mga ekipahe, duman sa pagputap ninda ning sadit na pagkakikitaan kang pagkabuhay, pero duman sa pagpatipya, pagpalapala. Di ba? And then, higuring kapital, tanganing may magamit sinda, duman po sa pagparuros, duman sa nang bubuksan ng mga tugang na livelihood program. Kaya po tabi, bye-bye para sa pagkabuhay. So, sa edukasyon man, mga tugang nababanggit na ang magiging beneficiary kini sa mga solo parents na may aki, mga tugang na ano yan, nasa kolehiyo. 4,000 pesos mga tugang itatao. Pero sarosa na sa kada solo parent. Ta nga ni dang dakulan matawan. Itong ano yan, so graba para sa salud, padagos na po yan, no? Ongoing yan. And then kung magkulang nga so budget para dyan, pwede magkwagiraray sa quarry, di ba? Ayan, depende po yan sa mga mangyayari pa, no? So yun po yan ang mga kunyan nilansan na, imagine in a short span of time, na pagtukaw mga tugang ni ni Gob Glenda, dakol na tulos na i-implementar na sabi nga ni kayan kabuhayan para po sa mga kababayan ta asin pakinabang hali po sa quarry, di ba? O igwa na kitang nahiling mga tugang na ano niya magayon na sabi nga ni kayan pagkakakitaan kan mga kababayan tang mga kababaihan na ini na paratipya. Tapos uning mga solo parent madugangan sa senda pong mga kunyan, mga income, panggastos, and then mabawas-bawasan mga tugang sa kada semestre, at least sa sarong taon mabawasan ng 4,000 o senda po na pagtustos dyan sa mga college students na mga aki po ninda na sulong ginagapang, di maray na po yan, di ba? Okay, and then sana magpadagos pa na magdakol mga tugang ang matawan ng permit. Di pa kitang update kan kung nag-convene giraray mga tugang sa Provincial Mining Regulatory Board. At pag nag-convene sinda, may niluwas mga tugang na rekomendasyon for approval duman sa mga nag-apply. Di ba? Masabutan tayo yan sa mga masunod na mga aldaw kung magpaluwas na po ng impormasyon naman o sinagtiri po na sa PMRB headed by Regional Director Danny Molina kang MGB bilang chairman and vice chairman mga tugang si Gob Glenda, and then igosindang mga members mga tugang na hali sa academe, may hali sa
sa kapadian, di ba? Mayroon mayroon. Pagkatapos mga parakwari, igwa ng representante sa big and small na mga operators from 1st, 2nd, and 3rd district. Ayan po tabi. Di kompleto. Tangani ngayang mapulis din na susendang mga sadiri na kung saan sinda dapat magkwari, duman sana magkuha. Bako na itong practice kan iba na pakakuha ki lisensya o kaya kay permission na di magkwari sa daga ni Ramir Tanay. Duman sa permission niya, nagkakwari duman sa daga ni Mardila. Mali. Maling-mali. Kaya yan po tabi. And then, siyempre yung mga pagmumonitor na ni maigpit, mga tugang manungod kayan. Nabawasan man sa gastos, mga tugang duman sa mga nagmonitor ka na before baga, yung Green Guardians, more than 500,000 yata ginagastos nila. Tapos pababa yung mga collections na ninda. Di ngun yan, marerahay na ang dalagan mga tugang kanoperasyon kangkwari. So sana magpadagos po yan, no matter kung sisay man ang magturuko ng mga bago, mga tugang sa mga masunod po na mga taon after kang eleksyon sa 2025, May 12, by June 30, matatapos ang mga termino ngunyan, by July 1, bago na pong mga opisyalista, hopefully, iyan po mga programa ngayon, ipagpadagos sa pakusugumpa. Dagdagan pa ang mga programa tanganing dahil hindi talaga kung sa inapapaduman mga tugang su revenue ali sa quarry, and hopefully yung kairasan man na pigtataw sa barangay 40% sa barangay, di ba, na may quarry site, igusin na kairasan yan 40% out of the collection. Pagkatapos yung munisipyo sana lapatan man yun ng programa counterpart kang sa probinsya, sa munisipyo man. Diba? Tanganing diretsuan bulos mga tugang kan, benepisyo kan mga kababayan po niya to na naon dyan, nasa industriya, mga tugang kang kan pagkuhaning mga materyales na pigagamit sa konstruksyon, kastoya pong mga harong. O di ba? Di ariglado baga, duman sa mga kabarangay ta, padagos lang ang pagsikap. Huyan nga ning mga naon dyan sa Misericordia, nirehistro iyan, sa Fidel Sortida, nirehistro iyan, mga tugang ni Mayor June, sa bilang asosasyon, dyan po sa Dole. Kaya may legal personality sinda dyan. Diba? Rehistrado sinda sa Dole. Para po dyan sa sindang mga paratipya, para pala dyan po sa Fidel Sortida. Di ko lang aram kung dito naman sa malilipot organisado man, mga tugang. Pero ang importante dyan, nahiling mga tugang sa pagbisita ni Go Blenda na tao na lapatan ki programa, ini pong para sa saindaman mga tugang na pagsisikap dyan, dagdagan ning kaaraman, di ba? Tapos siyempre kung tao mo sana maning kwarta, dahil baka maubos lang sana. Pero ini, tiraan mo na yung kaaraman, tatawan mo pa ng mga ekipahe para sabi nga ni kayan magamit ninda sa pagpuon kasi dang negosyo na pang-ipno duman sa kakarampot man sa nang nakukuha ninda dyan. Minsan kung dahil man naglaog na truck mga tugang, dahil man sinang income maski may natipon. Harugan sinda kakunyan. Tapos halimbawa mabakalang kisarong kubiko, baka ning kulang pang pagkaon ninda sa maghapon. Di ba? Arog sinda kang katsaga dyan. So, salamaton sa provincial government na dyan po sa programang yan, mga tugang na baybay para sa pagkabuhay. And then tinarget po yung mga sektor tangini na talagang naglalapigot mga tugang dyan po sa init kan saldang kanal daw kasi minsan iuranan para lang makatipon kan pansustenir sa pagkabuhay po ninda. Di ba? Alright, very good. Okay, sasatuya po ng mga magiging beneficiaryo kayo ni. Then do po pagsayangon niya nakaaraman nindo, gamito nindo. And then iyan ay tatao na starter kit, then do pagpabakal kundi gamito nindo. Turuan sa mga haki ta. And then pwede nung gamiton po yan na pang chortin dalhin dyan sa merkado. Di ba? Pwede man na dyan ka mo sa highway, sa
Sa gilid yan, pigagian ka mga truck. Pabarakalan din ng mga truck drivers na yan. Candice washing liquid. Di ba? Pagkatapos, mayroon pang kapital na ibibigay. Huwag nating sayangin yan. Opportunity na yan. Dakulao na pong opportunity na yan para madugangan ang sa tuya pong mga tugang na kabuhayan. Iyo. Alright, mga kapatid, yan po mga rangkada pa ka mga istorya niya to. Ngunyan po na pagkaaga. Alright, mga kabarangay, yung mga programa po, mga tugang Candice WD para po sa AKAP, as in sa iba pang mga programa, in-exempt na po yan kang kunyan. In-exempt na yan kang kang COMELEC nganing magpadagos and yan sa tuya na mga kunyan magpadagos ang mga dapat natong gribohon. Ano to? Papa Mar, yung AX po diretso pa ayun tabi. Diretso ang AX actually. Ngunyan yung AX bagay, yan yung assistance to individual in crisis situation. Now, may pigwalos na bagong siya mga tugang DSWD, a while ago pa lang, nang sabi mga tugang na iaagi na sa online system. So, mga mga pagtataoning guarantee letter. Ining guarantee letter, yun po sa pagtatao duman sa nangaipunin, pambayad. Kasi ng bill sa ospital. Di ba? Itawang kang guarantee letter, pag tanaw mo ito duman, ayun, yun na yung bayad mo. But this time, tamay nariparo pala na, sige ang balik-balik because there are patients mga tugang na recurring ang senda po na, na kamatian. And then, talagang seryoso, di balik-balik, nga nga dahil na magparabalik-balik, mag-online, pagkatapos, nga dahil na magpa-interview na naman, di ba? At least may database na dahil na magpara-interview pa, girara kita, pampaloy pa ngayon, di ba? Ayan po ang mga pagbabagong gigibuhon sa mga masunod pong aldaw, di ba? At so may mga malalang baga na pauro-otro na nagiging kliyente ninda, mga tugang, yun target kay ni na dyan sa pagikan online, digital platform na yan, mag-register dyan, makalaog na sa mga datas nindo, the moment na naghagad, sa online, pwede na maproseso. Ayo. Okay, so yan, siguro sa mga masunod, mahanap kita ng ka-istorya kayan from this WD, tangani po na mas maintindihan ang kang kagabsan. Okay? Alright. Diban po sa mga kababayan niya to, mga tugang, we will be back for more stories, makadis naman po kani. Oras niya to, mga kapatid, 11:30 na. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright mga kapatid, balik po kita sa programa naman po sa mga kabarangay ta. Sana po ay tranquilo na. Ang sa tuya po na ano yan, pangudtuhan mo niyan po na pagkaaga. Alright, ready na ang lamesa. Bangatugang para po duman sa mga kabarangay. Alright, duman po sa mga kababayan ta, mga tugang malapit na ang eleksyon ha? Madali naman ang kampanya. Ang kampanya is may start mga tugang March 28 for local candidates, di ba? Kaya base po dito sa calendar mga tugang kang COMELEC 54 days bago mag-eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa ono.
kalsada at patubig sa baryo. Hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako. Magpa-auto na naman din tayo. Alright, ayan po tabi, isip-isip, ha? Lista na. Asin bidong na ta nagrelibot na baga. And lalong marilibot mag-araos to us po yan, isating March 28, midbidon pong maray, mga tugangan, mga nagrarani sa satuya, di ba? Iyan po ng mga kababayan nato na ano yan, nag-aspirar ka na magsilbi bilang mga kunyan, mga public servant, no? Mga surgoon, bakong amo. Ramdaman ko lamang ito si ano yan, dating Konsihal Buroy Arroyo. Di ba? Surgoon, bakong amo. Di ba? Ayan po tabi, adi. Maglalatag kan sa naman ng mga programa. Asin magpamirid bid, mga tugang dyan po sa kunyan, sa mga constituentes, ano, sa mga botante, para ligawan ito unsin sa pwesto, di ba? Pero sabi nga ni kayan mga tugang sa kadakulan kan mga mga dadaralagan, lalong-lalo na sa party list, di ba? Maski man talaga paborbaliktadon mo, mga tugang, day man lalo digdi sa Bicol, day man madaog talaga digdi sa 131. Sa ako Bicol sa edukasyon pa sa now, yung na-empower kang ako Bicol party list, so saro po na hoben na babayi, determinado, mga tugang na hoben pang babayi, para abuton sa iyang pangarap, makagraduar, asin magkaiguaning sabi nga ni ken lugar sa kinaban. Dahil dyan, mga tugang, sa suporta kan ako Bicol Party List, nakatapos siya. Nakatapos si duman sa kunyan, sa sarong sarong kurso, TESDA NC2 Hilot passer kan 2025. Ang sabi niya, sabi ni Bianca Matias, bako lang ngaya party list o political organization, kundi pamilya na kung saan nakahanap siya, mga tugang ng solidarity, encouragement, asin paglaom o pag-asa. Ipo yan, mga tugang, bilang matuang haki sa limang magturugang naon sa habaga niya sugabat na pigpapasan. Ipo yan so buhay-buhay kaya ni Bianca. Sarong bright and ambitious second year tourism student. Pero duman sa test dahil si Hilot to passer siya. Naging kunyan siya. Ngunyan, nag-eskwela. Second year tourism student na po sa Southern Luzon Technological College Foundation sa Barangay Binanuaan. Na ang sabi niya, bako lang ngaya kung academically capable, kundi resilient man ako sa pagampang sa mga agyat sa buhay. Kaya salamaton ngaya sa 131 131 sa edukasyon po tabi yan, yung scholarship na nakukonsigir, mga tugang, talagang di bariwas man sa gabos. Duman nga sa First District na rumduman ko sa pahayag ni Congressman Jill na Bungalon, na-extend hanggang sa elementary level yung pagtaon ng asistensya. Dati kato kolehiyo lang baga, tapos vocational, and then buminaba mga tugang sa sa senior high school, di ba? Kaning paggraduar ninda, igosindang magayon magagamit, no? And then
hining mano mo naman sa mga elementary, so mga grade 7, di ba? I mean grade 6, tama? Grade 6, di ba? So mga graduar, matarapos man mga tugang, di iyo yan ang mga katarawan maning mga dagdag na assistance, educational assistance. Kaya di man talaga man mga tugang mababari na ang mga Bicolano, asin ang iba pang mga nakakaharam kan sa indang mga pinagigibo para sa kadaklan, ay talagang marurumduman po talaga sinda, magmamarka, di ba? Tahalaba ang eksperyensya mga tugang pagabot po dyan sa mga paghanap. Naramdaman ko ka nakahagi na interview si Executive Director Pido Garbin, lalo nga sa edukasyon, kung dahil ka nga talaga mag-inisyar, mag-give ng inisyatibo na magsukit-sukit ka duman sa itaas, depisidong nga magpababa ng pundo ali sa DBM, lalo sa edukasyon. Kaya yan man ang di ba? And apera naman sa mga pagpasa ni mga sabi nga ni kayan magkakanigong layers na napapakinabangan kasi ito yung mga kababayan, hining mga dagdag na mga asistensya para mas lalo pa makatabang using their yung paggamit kang sa indang abilidad na makahanap po ng pondo, di dakulang bagay nakapakinabangan not only for Albayanos, not only for Ligas Peños, kundi pati na po sa mga kababayan po niya to na nasa ibang mga lugar, di ba, na mga Bicolano. Tapos yung mga pagkapag-ibon ng classroom, hopefully diyan sa mga pagkapag-ibong classrooms, mabawasan na ito po na mga atab na pag-ireskwela ka mga aki. As early as 5 o'clock, may naglulunad na mga tugang sa tricycle, may habang na ning auto, kasi ang iba naglalakaw na pasiring sa eskwelahan. Tama, eskwela. Dahil sa kakulangan ng classroom, mga tugang kuminibo ng paagi kung paano maakomonar gabo sa mga enrollees. May naglalaog ning atab, may nag-uli ning matanga ning banggina, bako man matanga kundi banggina madiklum na, di ba? Okay, siya po tabi basta Bicolano 131 ang fight. Di ba? Ako Bicol Party List. Papamar, kumusta na? Mayanit ka ba? Nangyari. Problema noy. Kunyan. Napagado na. Di ba? Alright. Sa mga masunod, mapagbigyan kita. Basta mag-text ka tulos nga ni tangani na ngunyan, maging ariglado ang dalagan. Ayan. Sabi ni ngaya, may strike na naman ngaya. May strike na naman Papamar. Na transport group, tulod ang ngayang aldaw na national transport strike pon mga tugang sa March 24 sa Lunes. Nangyari pigpoprotesta naman, so bako accurate na mga figura o mga numero kan consolidated jeepney na pigpaluwas kan LTFRB asin DOTR pangyari. Ayan para sa modernisasyon kan transportasyon mukontraw na naman. Iya po yan mga tugang. Sabi ka na amigo ko na principal, ngaya sa sarong simana na, para ngaya pagbalik, graduation na. Hindi mo na yung sarong simana. Makuntulong aldaw, para pagbalik ngaya, graduation na, pangyari. Human ang gadbagadi. Ota, 24 hanggang yan pati, panahon kang palaro digdi sa to. Pero normal din sa Bicol naman nagsasarabay baga digdi.
Hindi naman nagsasarabay, mano mo dyan sa mga pinagagiribukan iba-ibang grupo ng transportasyon. Nailing naman indaan ko niyan. Karahayan, mga tugang kang naging modernized sa jeep. Pagkatapos sa mga iba-ibang ruta, medyo tranquilo naman sila sa pagbabiyahe. Nagpaparadakol na nga niya ng mga kunyan, mga kababayan ta na nagkakaiguan ng ano yan, inguha na maging membro kang kooperatiba, tanganing makalaog man duman sa kunyan, sa modernong transportasyon. Alright. Nangyari, nag-trending man Kuya Nemso, tinisting ko sa AI baga. Testing ko na niya ko ng AI na niyo. Pabagsak ko ni si Roddy Rhodes. Matindi talaga mo niya ng teknolohiya, de. Kaya, ingat tabi ka mo, ha. Lalo sa mga nagigiribo ng mga memes, mga asin iba pa manungod po sa mga videos, iba pa manungod sa mga kandidato. Asin iba pang mga personalidad sa gobyerno. Mag-ingat tabi ka mo, tabi, ha. Mag-iringat ka mo, kadakol nga nagruluwasan mo niyan. Kaya nga ni, ining si ano yan, si RD Jason baga, ang sa tuyang PRO 5, nagsasabi na ni Director na day ngaya kita magparashare basta-basta. Hilingon ta kung ano ang source kaan. Kadakol mo yan. May mga deepfake. Di ba? Kaya deepfakes. Daman sa mga kababayan ta, magkunyan po kita, magpasiguro sana. Tangani ngayon na maging ariglado. Ayan. Papa Mar, very good iyan na desisyon kan COMELEC na aprobaran ang exemption para sa spending ban kan AKAP asin mga iba pang programa kan DSWD. Duman mga tugang sa pahayag kang COMELEC, pigtutugutan na mag-distribute kayan, pero bawal ang EPAL. Yan. Bawal pumapel ang mga politicians. During the distribution, mga tugang kan ayuda, halimbawa kan AKAP, yaon dapat su election officer. Apira kan taga DSWD, yun magdidistribute, yaon su election officer. Tapos bawal ang appearance mga tugang kan maski sisay na politiko. Di ba? Iyo yan, mga tugang ta, nariparo garo na, may talagang mga nagaramit man ng gadgayan. Pero ganyan, ang sabi, may mga kunyan, may mga nagpaplano pa na kumbaga gumibuning pagi para makasakay. Basta day ko magpadakop tanganing day ka mo madiskuido. Di ba? Difficile na pagka mo nadali ka yan, mga tugang, na election offense, pwedeng ma-disqualify and pwedeng makunyan. Pwedeng dai na mabutuhan as in dai na makabuto pag-abot po kang mga panahon. No? Kaya magkunyan po kita tabi, mag-ingat kita tana. No? May mga panalmingan na. Iya ba? Duman sa mga kabarangay tabi, magkaigwanin mga paghatid-hatid ka mga pigigibuta, tangani pong maray sana ang dalagat na. Hello kay Manager Ricky Dineros Canabinson. Kamusta na, Manager? Bago yun man ining nangyari man sa kunya na di. Yung duwang astronaut na stranded na kauli na. Ayan. Maugmaman, mga tugang ang mga bagay-bagay. Okay? Ano pa?
Papamar, ano nangyari kay Harry Roque? Huto baga po sa Netherlands. Pero, according to VP Sara, si Attorney Harry Roque tsaka si Attorney Salvador Medialdia will not be a part, mga tugang kan defense team, mga tugang na papanginutan ni Nicholas Kaufman. Sabi ni VP Sara, dyan po sa kasong pigampang ni former PRRD, former President Rodrigo Roa Duterte sa ICC. Yan po ang kunyan-kunyan, ang latest para po duman sa mga naghaharapot. Di ba? Talaga pong kunyan, medyo padagos po ang babantay kan mga kababayan niya to. Alright. Sa giraray po sa mga kababayan niya to, mga naghaharapot, manungod po mga tugang sa Arena, sa tuya pong bakasyon kang klase. Ayan po, ang sabi duman mga tugang sa nakalap na itong informasyon, ang end of school year 2024-2025, April 16 tabi, 2025. Kunyan yan, Miyerkules Santo. Miyerkules Santo, tapos na, gabos. And, mabaralik sinda, mga tugang, June 16, 2025, opening of classes na for school year 2025-2026. Ayan, nakabalik na Kabalik-balik na. Okay? Mabakasyon mga tugang nimpon April 19 to May 18, 2025, mandatory break. And then after kan, siyempre, enroll na naman. And then, may Brigada Eskwela na June 9 to 13, 2025. And then, pag petsa 16 kan Hunyo, 2025, start na mga tugang kan school year 2025-2026. So, yan na po ang mga kalendaryo na bigo paluwas mga tugang para po sa mga kababayan ta. Kunyan, saga ko na ini istorya, mga tugang na sarong klase ng plastic na natutunaw, mga tugang sa di parang oras na natutunaw sa dagat. Matindi ang mga hapon na mga siyentista kan Japan nakadevelop ng plastic, mga tugang that disappears within hours in the sea. Asin nakakapagpakusog pa mga tugang kang sustansya o nutrients, mga tugang kang mga daga. Ibang klase din Bukas to klase natin kung anong klase ito, para po sabi nga ni kaya ni madagdagan ang mga karamantarili po sa aramon niya to. Iya ba? Mga programa pong sabi nga ni Ninday katakataka ngaya, pero iyan po ang totoo. May mga nangyayari na mga tugang na magayon sa pangataman po sa palibot. Sana magdura-diretso po yan, tangani na makunyanan ta, masustinran taan paglaban ta sa padagos na pag-init kang kinaban, pagkatapos mga tugang pangatamanan ta ang mga kasalugan, mga kadagatan, pati na po ang mga kadagaan. Asin makabalik po kita sa dati na maliwalas ang paghangos-hangos ta, magayon ang mga pigkakaon ta dining mga nakasabay na mga kemikal, mga tugang sa satuya po na mga satuya po na mga pigkakakan. So yan ako, pagingan nyo ko sindo para siguradong ayos ang pagkakan nindo, magtanong ka mo ang mga kakakanon ta. Gulayo na siniba pa, magtarunong-tanong po kita, tangani pong okay sa alright, sabi nga ni kayong ka mga amigo ta. O paano? Tabi, mga tugang, mapapanal? Si Ronald Baldo na po ang kaibanan ta, digdi po sa programa, kasabago si Chief Ramir, ang kasabay, hindi si Papanal, si Kuya Nems Flora ang kasabay ta, mga tugang, ngunyan po sa tuya pong technical side, Okay, kunyan, Miyerkules po ngunyan,
Yan po tabi ang sa tuya po ng mga kasabay sa technical. Okay? So sa Indo Kabos tabi, mga kapatid. Ako po ay siya na muna lagi po sa programa ngunyan po na pagkaaga sa pangarang po kang bilog na tropa na nakasabay po niya itong ngunyan ang may Kabos Patrol. Siring man kan Kabos po, mga tugang na tagabantabay nga to Luzon, Visayas, Mindanao. Sa technical side, si Kuya Nems Flora, kasabago si Chief Ramir. Siring man ang Mega Force Patrol, ako pa sa nang lingkod, Mardila Dengiba. Sabit sana, pero tiyan. Abangan po ang masunod. Ang Baret alas 12 with Sir Bert Nunez at saka si Ma'am Gina Ritter. Tawtod sa namang buyan. Thank you and God bless the Philippines. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba